An chuala tú cad a tharla do Thomás? No, chuala go bhog sé go Baile Átha Cliath. Sé marbh. Cad? Sé marbh. Conas a fuair sé bás? Sé an scéal. Thit sé isteach le drochdhream i mBaile Átha Cliath. Thosaigh sé ag goideáil. Ní na sceallóga amháin, tá's agat féin, níl aon dochar ag cúpla sceallóga. Ach bhí sé ag goid uachtar reoite as pháistí. Pháistí! Na sceallóga agus na spice bag, bíonn siad thar a bheith andúileach. Tháinig sé ramhar agus d'éirigh sé chomh measa gur thosaigh sé ag sroicheadh tríd na málaí bruscair agus cuardach tríd chun sceallóga a fáil. Bhí sé amach ar Sráid na Mainistreach agus bhuail an Luas é. Ó, sin uafásach, bhí sé cara liomsa. Ach éist le seo, an rud is craiceáilte, sé mí i mBaile Átha Cliath, bhí sé chomh ramhar, thit an Luas ar an thaobh. Ní raibh sé tríd. Agus dúirt mé dó roimh a d'imigh sé, an méid a bhfuil na faoileáin thall, bí cúramach nach thagann tú i cosúlacht leo. Ach níor éist sé liom.